Nsa de, nsa de, panty hei nsa de. Nzianmei chana swanrei panrian, mi hei nang ramh mak dai. Neih khat thu aniu ni heikum puni de twmei amu ri khou, nang tuang kaman kungmei phey baan le phey thuap tei thu akumh kan tha. Nang tuang kai gaymei le gari gaymei tei tabui thangc lou kan thena. University khou rimphangmei degree guay tei tabui thangc tha. Nang tuang passport le visa tei tho. Nang gaanv ramhmei thei nang now kalun gaymei le nang na nunc tei tho. Nang tuang ATM card le bank statement guay tei thu akumh kan tha. Nang tuang kachak banrun le ntu nta guay tei tabui thangc lou kan thena. Nang tuang kaman kungmei iPhone 12 Pro Max tei tho. Sam kasiamhmei kai khou rui how gayna kasiamhlou kanmei nang sam style guay tei tho. Tele te temei puan rey guay tei thu akumh kan tha. Nang tuang karim namh gay kanmei mundui thau tei tho. Nang tuang makeup box le nang tin kapui chuiloumei tin tei thu akumh kan thena. Ningtingmeipu Solomon rui saloumei lat nai e. Nsa de, nsa de, ramh guayna nsa de. Maansei rui taanna ruaina lungcmei hei rui tabui gangmei tuang naina cho? Nzianmei nunc, nang khou nai bammei ngamv le pumtan, sandui salan guay tei katun chamei khou piu mak ge thei nsa de. Bible rui sa e, mbaanv akhatni mbaanv tuang guay tei nzian riu. Nangniw mbaanv ta nzian e thei, nangniw pu ta nzian mak ge. Mbaanv tuang guay tei twmei thu, meic pumc rui kahawmei, mik rui kahawmei, meic nunc rui gang sw bammei mbaanv tuang guay hei pu khou rui guang tu hamh e, mbaanv khou rui de. Mbaanv akhatni meic nunc rui kahawmei, mi khou naimei guay tei maan kani de. Tiki Ravguangc ningmei taanvpuimei na tei rui tingsaengzaeng ringc puni e. Reymei John 2 tuang 15 le 17 khou nai e. Nzianmei nunc, ntaw nang tuang ringting nai bam khou lunghlaic lana nang bumaengc maan nimei khou rui guloumei laa la tho. Nang rui nzianmei nunc le kadam laa nchamc tan tan o. Nang daeng khou bammei nunc khou nzian kadallou o. Gaymei taanv taanc pat ro. Maansei ganv khat tei tii neihlalou o. Kum pwkhou nang ram gay ta tei ningtow bam puni e. Kumna nang tuang panty tiiloumei khang ta Ravguangc ta thuanc ku bam puni e. Mi mbaanv kandih tuang puat guay khou lungning luplouna nang ta nzianmei nunc ta amu riu. Kalam thu, mi guay tei neih khat thu ganlou duna tat kani de. Pumtang aniu guang e, pumtang aniu tat dat kani de. Ramh akhatna sini phungh makna ganlou duna tat kanimei panty de. Kumpui zaeng khou rui aniu agam agana howtu howzangna lukmei panty sw ri khou, ringc bammei da khou gay taanv tana Ravguangc hym tidaihmei panty sw khou, mi mbaanv kandih kapwm laatow bam sini nang bumaengc maan kani tei nsa de.